thing again, my this thing. Eh, pardon, sir. This is the mother of the boyfriend of Odogwu Doctor. Mumu boss lady, listen to wetin your mother, na your mother-in-law. Even if say the boy never put money for your head, but it's just like more or less like your mother-in-law. Make we listen to wetin she talk. Osa afiangbo kakabo, osa afiangbo. Iwa mi miss call we no bu. Ima ru data mi, ba ru data ni de ye Glo na. E ti e ti kaya. Koyo, oni ti ya we WhatsApp. Iwa de miss call we, igba si, igba ha, no wa call ni. Koyo, eti boy. Eme ni ire to ma. Eti boy, ore ba ila la go me o. Since 3 years ago, ke ye bo vie, me kpọrọ ma ti me. Mo bi o, ama mu we ba zin. Ama mu we wuji. Keni ya ga mo to ade ma ra. Igbalama. Ime ye police station de yon lu da me na ye police station. No, yo na re Nigeria. Igo na re go le Euro. Ya re uwe, uwe single. Roland DC. Ivi le ya re ki. O ya ri. O ise we bo nenia. E bo wi ya vie, ona we vie me va me koko. Iri e va ne koko ya ne. Ni awon ne bo ya ri. Ya re ki ya fa fi ma me ni ya okun ya e. Ona vie me ni akoko. It's a blessing na. Omo ari e we bo. O ka mo o ka o. Omo agba ona wori gbo we love o, we ona gba ade. Many, many things. I said, he said it can remember. Me pa e ni ya bi e ni ti ge. I'll translate for now. E pa ne kwa. O wa ze he o wi mo. I mean, your pa no ma e ti e, am I mo me wa ze de. Ima gba la ma de me gbi ko ni wa me gbi na de de me de. Ima gba la ma de me gbi ko ni wa me to ta na di. Ti igbala e dweki. Ni ya stop e ki ye dweki ni ani Mr. Blessing ya we bo wa me na. Iye we dweki ni ba ye ko manage. Ni le ba wa ye ko wo wo me nya. I mean, your body ti boy ma ti me. Ma bi wi ogba re wa. About 4 years ago na ona do i ona uno ha. Mo be ta bo ha no do vie mo. Iya le la da ha ya mo ze ba yo mo ru. Me ni ya ko keri ya ya le gbe ni ya so ha mo ze ba yo mo ru. Ya disgrace me le ni do e ko ri mu mi. Ina uno do vivi e ya wa le vivi e. Okwo ge yo mi enu ku. Yo mi e okwo na, yo we mi ona. Ah. O ya snezo ni ya be va. Ona le e ba e se ti tai. Because e ya ro mo ko e ma mu fo. Ni ma mu fo ya ro won mi. Ona le ba ye la la go me. Ho aye la la na call me. O wa na hina na we me na we me ye ti boy na na we eh. O wo mi o mi no do ti my so ba aye la la. Me a blessing. Na wa ta na ma ya ya la la de. O wa ari o wa wo. Mo sunu na mo gele bi o na we mo bi o. Ina do take ere o na wa wa ta. Ila la wa gbo wa no we se no wa gbe bai. Lai lai. Ona we ane establishment, ona ne establishment sa. Ona iye blessing. Ogi no ta na na wa. Elo me na ria. Ya gi aka gwa yo ni. Ona tie, iya na we ari police station we we bu. We ni age ogi court ye. Blessing na win e we ya. I mean, your panama, kere ni ade mi bo panama ti me. I mean, iso to pa ma ri me. No take me no de na sem. This ought no de me no de. Iwe ti ya avieru diyan. Eni ya na gbubi yo wa o. Ni mi ni so fa se ma oni vi ya kwa. Ni ka mo senior boy me yo to era ma mo egbe. Na eni na na ma oni we de de vi ya kwa na so fa eni ya na gbubi yo wa. Awo pa mi mi ni go we gwana. Awo pa imi. Eni o so lo ya ji me bia e Sandra no gwan yo we ni Sandra so me 10 years gbera me. Ina na gbubi yo wa o. Ina do ama wo pa. Udai o sa ti ni se we bo na nya. Owe me gi je. Emu ko na do si ezo wi me mu yo to. No we se no wa gbe ba mu yo to. Ona wi me de ba ya. Iya fo so ko no no na na. Ore na be bolo fo, ore na ya na bolo fo. Ezo na na do bolo fo. Ezo na bolo fo na da be keep quiet ni ma yi. I da be ma yi gwa ye gbe mi. I gi ho o na na be ina ho we. Ọwọ kan ya ghe no ya mi o ego igho na no ya so na. O no e da so. Ina wọ ma, ina wọ, ina na ka ma mi. Ina wọ ya ghe ya no e so ni ya. Ina wọ ke na wẹ. Iyogo bo na ti e hello. Sa ti wẹ ni ya wẹ. Na wi wa yogo bo, wa kan de ma yogo bo. Iwa họn. Ina wẹ la wo wo. E ke no ha igho na no wu na. La wo wẹ ni obo yo. Uwe me bere, we bo la wo wo mi no mi. O mi na do fanu no na do tama mi. Ni tama e. E no e da sun. Me no po gi no ane pe ya gi no. Ma de ge na. Osatima, Osatina wo ke. Ye ri obo yo. O be na de gbe sun na o mo me va wo Nigeria. La wo wo mi. E ni yo ko no kekere na. E ni ya we ri ri mi o ya tama e. O mo me va wo Nigeria ni ya koko nu e. Ni a se bo e ni. Na wo ala wo me vun e. Ayi a wo ki e gba gwi na na do ye ya ro vi e mo a, a mi e bo pa. Me ni a vi e, i wi vi e, i vi e gbe won, e ze vi na e were. E mi ni yo yi ori me na. I me ni pa yan omo, i me ni ye ori on yan ori omo. Omo no wi me ni e ka si mi no wu. I me ni ka ba yin. Ọ no de na ere keke na don block line mi. Ine o ni ere gbe ti family. O ha pa de se za re ti mi. O ha ze da ti mo be tu o mi. Keke na don ni ti family. Ina wo ke ma gele ti. Iti in eva ni koko be dia. Ine ko ti an gbe se mo mi la mo ni o. Ine ko lo ha. Mo be ji owo ye se. Mo so be tu o mi. Eni ma ya ro ke ra di. O ma tu o me de. No de ni de na open na line mi. O ma be gun e be gun a. Mi ni wa gu we gun a, ma we gun we we iye wo sunu. Ona wa sun aro we mi. O ti o ri mu ko. Ogbada to e igho re ni a lo be data mi. No se ni data mi no re ti e na fun. Ona mi papa no ma ya vi mi. Me yi ye wa re na ma ya vi. O ta lo me egbe ya fefe. Ke egbe ya fefe o ta lo me ya. Ira se ya wo ma no we wa. Emi, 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 yi ta ma pe, ta ma ku. Iya, ona pa re ba mi ko kiri ni, iya we gu, iya we settle. Emi mi opo no sa ti ma wu mi. Keni ma gba ku we gbe o, keni ma gba ku we gbe o, o te ya, o ta lo me ya fefe, ma ra e ma du oji. Amasi na me wu, amasi na, e ma, amasi na era. Imasi na ri ni ono pa ri ogo bo, ga ti si lo ni ni o ma ri ogo bo. To we mu we la ja. Emi mi opo no yo pe kan. Emi mi okpa na yo pe kan wo nana. Ota ya ma mi. No ya, last 3 years. O is a ta, ta, ta. E brother me na no ira America. O se me delete e kwa. Ina we amu gian, ni ya mo e record. Ni no yi me wo ni ona me yi ta wo to na. I me ta yo to ni. O ga ya wu na ge se kere ye me yi mo wo mo. Mo te bi o e me. So we ye te bo ne. E baba na ya so ati e bo ne. Me ni me yi je na 62 years me je. O me ye ni are yo se. Uwe me na lare. E we me na lare. This of where e Juliet ne ne o ha. O yi je. O ni o yi mo se. O wo yo o yi o yi mo se. Mo se ta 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 no de. So pe ino wa sa uru. 5 naira, many wa re wa na na, brother, I wa tama we na. Imo wa no pa 5 naira. 5 naira no we can say. Imo wa e. Imo wa e, e wa manage egbe we, ho no wa is no fa pa e ka. Inye ya di lu mo di ra e. Iri nye nye we re we bo na. I ma te gbe we mu. We, o ma na we te mo we iri nye re we bo. I ko manage egbe we here. Ihe only time we, me miss call we, we si kakabo, we si osalobo afiagbo. E brother, we na America ze ta, ta, ta. Oma, only the last year. Ma ya na me gba. Only na call e. Owe ya mu ni, ya mu ni lu. Owe ye ni ya me ya wu, ona we sun aro ye ni. Uwe bu na 5-4, amo ni me bi ewe, imara ma doji, ama pe ma ku me wo e. Ewa ya no iji ya me aze, ya ri mi ya la, ya ri iji ya la wa. Egbe do ni ma sunu da me. Yeah. Emi yo pa na ma yu pe kan yo po, ya po ge awo wi me. E yo omo ti o me. Ina oni wa ta ma we. Koyo. Nya ya no, no de, no pe no de, ya yere wa. Na son ina do, oti e ne kere no redian. The Blessing te mu la gbo. Odema gi mo na return ajowa. Oni ogi a receive call. Iwe to ni ya vi ona yin yen. Ebe record ya no pe ore phone mi na. Because oni ere phone for go de motor go. Ona ya yin yen. Record no de gbe ipegun no ya ru nu zanzan mi no ya ru bi mi. Eni o mi no di na no po ke for also nu gi na me ye Charlie. Ọ̀rẹ́ ma, ẹ ti wu ni wa le send ẹgbẹ, ni send ẹgbẹ, ni wa mi voice ẹ, na na wetin ya to oge. Voice ẹ re ma. Ni wa le mu na wa ni ya send ẹgbẹ, ọmọ na ma na ya send ẹ line we. Ni o we. Abeg. Where this boy sister? Abeg, climb. Even that mommy still dey line now. The insult when he still send give my yesterday, Mona forward me the audio. Ele pardon. Oh, your, the insult when he still do yesterday. My man no dey send am for me. My man no dey send all those insults. My mother no dey send am. Na my senior brother na dey tell me wetin he talk with my junior brother. My mother will say, "Oh, where you ma oni esezo ye puwa, you ma oni esezo ye puwa." Ti odo ve ora ive gbodo aso. Oh, you saw a VP of rise, a VP of rise, on the pa me. Wait, wait, me I call am, make I hear you. Maybe you know me where you just dey by the, come be like say we take side. No brag, no your team, no dey win. Me I call am. She do hear wetin your mama talk. But you do say no, no way. Come talk your own side of the story. Wetin make you do your mama like that? You see this mumu boss lady. You no never fit do na ass finish when they do meeting. Your husband dey insult him mama. You be yagbe of meeting. Dey scam people money. Now your mama, now you come introduce to your boyfriend as the mama. You go dey there. Person wey you call your own boyfriend or your baby father go dey insult in your mama. You sit down there, dey form Odogu president. God forbid bad. I curse the day I made you a goddaughter. I curse that day. Ogun here agbede ne dere oni. Na you use me do godfather. I for quiet. I for not to say I accept. I regret. And I curse that day. May I call her for no call? I get card. That's not my problem. When I see people left, still yet, now you see the whole person money. Oh. How it's here. Subscriber you are trying to reach is currently not reachable. Please try again later. I dey call her for normal call. I dey call her for normal call. I dey think. Subscriber you are trying to reach is currently not reachable. Please try again later. Iye me. Abeg. Subscriber you are trying. Abeg, his sister, climb up again. I wan ask you question. Dem dey see pikin like this. May God not let us born bad pikin. May God not let us born bad pikin. So boss lady, wey you dey call yourself Uwe Waya Huhua, you dey owe people money no reach. You use the baby papa wey you born for take change to your mama enemy. E no dey look your mama to be anything again. E say na your mama she come dey look as better person. Agbona di new o. Hey, miss. Hey, pardon mo. Wetin make your brother give your mama Ayélujára paper? I don first talk am yesterday na. Which one you make I still talk again? I don first talk am yesterday o. I no get any other thing. I no, for me, maybe e get wetin dey in mind the way make I do am. For me, I no know anything pass wetin I talk yesterday. Which a lot of people wey dey here see the weakness of that last 2 years. They see the way e happen, the way e saga me, the way e talk it up, a lot of things. Which I no care. You understand? Me, I be one person, eh? I quick comot for house. So I no too dey used to this my brother. I no know the kind of person wey he be. Now my junior sister now even tell me say, "Sister Lago, wa have we do twina. You know ya anyi ebo. Wa see the way they behave for house." Now that person wey get that corny corny lifestyle, and I come still notice say na person that time when we dey grow dey come before I comot for house, wetin dey always dey talk. E go say if e no better, no other person for my mama children go better. E dey always dey use that word. I was thinking maybe na joke. You understand? Based on say we dey grow, dey come, we never grow. When e come see reach here, I only notice the behavior. Say e just come. As e just come my house, e go just bring this one. Ah, hey, ah, why you hoji? Okay, can you now when you go, okay, where you say your mama for go buy land? Where you for go buy land inside village, oh, they chop your money. Your mama even share the money for us. E come be like say e wan dey come between me with everybody. So tey my younger sister come dey even dey jealous say, ah, na only me and you be girl. Why you come like this our brother pass me? Now say I no like am pass you. Na girl, you go fit cook, quick meet up for Europe. But he na boy. Now I draw am near body. I come dey notice some kind thing. So tey this boy go dey advise me say, if he never marry, make me no marry o. Wallahi. I no lie for him head. I be, he go say, "He never marry, make me no marry o." I'll say, "Eh." I'll come see reason now. If I can, maybe your call now, maybe man, your call see me now. Oh, go, yeah, na man, mona fua. Oh, na man, mona fua. Eh? The one wey even worse pass, eh? Oh, e get man wey me dey friend. Oh, one wey maybe like say e your year, say maybe I say I no go, wa bu me ajo wa we. Oh, ama. Eh, ama, eh, be ni boy na. Eh, be ni boy na. But my baby boy ni wa gu, you know, so na wa you know, boy ni ya say. Epa, I mean, I don't know wetin make am bring am. I for let me use the man talk, but no be that word when he talk yesterday make am bring Ayelala paper come. Wetin be your get for mind na wickedness, because during that period, as police come send her court, because police already send her evidence. Say, see wetin your sister say he get against you. Now you go quick bring Ayelala paper come. Maybe I take cover that issue. But me no even bother to tell police say she bring her. If not, oh, gare by now. Now you dey come my house every Friday, come dey collect money for my hand. That time he dey work, he dey collect 1,800. Me and children, I dey collect 1,700. I will pay my house rent, comot for inside. My brother go come, you know, they no your pay am, e never reach 3 days. All to aneme when me borrow you go. If I say I no get all name with me, I give me yao. Wetin mu no pia? Me no more me ha with 1,200. We are when me ya survive here. When no me 1,800 go pa, amasu we love 3 days. Okay. Thank you. No worry, calm down. Boss lady, doctor, boyfriend. Make e no be like say I no like you. I will give you today as a day of grace. Because me wey you see, yes, I no dey use my mama dey play. It is a shame to you. Say you go voice, you go on voice recording for WhatsApp. You go insult your mama wey born you. Wewa zuwa. I'll pause. I'll give you today as a day of grace. Make e no be like say your number no go, I come dey saga you. If you no want me, I add you join this saga. Between now and tomorrow, try make you call me. Make you tell me the reason why you send Ayilala paper give your mama. For those of my lovers wey no dey hear Benin, her mama complain of so many things. He say dey catch am winch, pikin wey born for belle. He say the pain too much. He say na he be born am before, but as e stands now, no be he born am again. He say if he see dem for dey plan e downfall, he say pikin wey he born go dey join dem dey plan e downfall. He say na this boy papa na him injure her face. He say as we speak right now, na one eye she come get. Who be that? Odogu Debtor boyfriend mama, na him dey send me voice record so. Oh, mama don even call me. This one go sweet. Hello, mama. Iye. Hello. Call ye. Call ye. Hello? Call mommy. Aye, Oh, yeah, say ye. Call mommy. Ikpe audio we ne ba mama. E voice recording no ya tie bono ria we. Ogwe we a. No ya tie keke na ogwe we. No ya tie media. Mama, send the egg me. Lao, send it. No ka takpede, no ka sese. Ike ekwa, ota wo ni titi te ekwa. Aye no kwa. Egba 30. Eh? Egba. Ate ya record eh. We get na we. Get na we ni record eh. Ni fo to de. Ike awo. Una gidi che. E? Egba 30. No, if you beg you, eh? Mommy, la send the voice recording, woman. Ma ye. Ya wari, ya wari o ya. Ya wari o ya no keke, yes. No pe gwe ne dia na, send ere. Okay, mommy. E baye lala no ri egwe ni ye. Wo wu yen mie no na ri baye lala gwe, wo wu yen mie ba gbon. Mama, why even ta? Yes. Okay. Okay. All right. Hello. Hey, my brother Akoyo. Hey, boy, now, oya nyi e. Yeah. Wogu fikwe gi yue, wogu fikwe gi mama, wogu fikwe gi ye. Wogu fikwe gi mama, wa te bo ni mama we na yue. Amen. Wa send the going. Ebo no tie ni mama ni dia ni. Ma. Why imi ane, imi ane, my brother? Ome mi no ma, ome mi no ma imi ayi, egbo no na. Hello, pala, gu meta na. Ni ona na no gwana. Ona ye ya mu ye Libya ni ye gog. Ni na yo almost about 10 million ya mu egbo na ari ogwa. E no wa gwana. Ona ya me boss lady ya gog mu fie Libya. Ni ga ata de no de ni ona wa no. Ona wa, ogi wa mu ese, o ma mu ese Libya o, i wa zigo kere ne ya mu ese, ma wa goko viere ye ba. O ma ide gbe ze yo viere e, e na gi ti ese. Unu gba ro na cross, almost gba ne no cross mo zigo lele. 2023 go ya ni mi Germany egbe boy na eze eji. Ike yo time wa yo wa. No do ya ku je Libya because imaka support a journey na. Nyo wi ya mu we because wo you go we. Nyo ye Tony ye ya mu jane no ya ari we bu. Send the area, send the area. Oh. Oh. Send the area. Send the yari. Hello. Call mommy. Call you. Call you. Aye. Yeah. What's the name of Zose? Eh? Oro you go, oro you say no ize. 15 years, ina ka stay 16 years, ma si ko pe a, alagbode veni no gwa ju we ye sara no veni. Iye ha, emi era gi wi na mata mo pe, mata mo ko. O mi na do la secondary school. E na do wu. 16 years, ma si ko pe a. Jesus. Era gi wu ne. Ko se, igi so se, o mi na, o na gbe me ba e. O na se wo na gbe me ba e. Ọ̀rọ̀ yẹn, wọ́n rọ̀ rọ̀ pé a ní. No, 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 pẹ̀lẹ́ náà ti àná, yà á sẹ́ndẹ̀ ẹ̀gbọ́n, no kẹ́lẹ̀ yẹn, wọ́n yà á rọ̀ yóò pé a ní yẹn. Sẹ́ndẹ̀ rí. Wọ́n sẹ́ndẹ̀ rẹ̀, wọ́n sẹ́ndẹ̀ rẹ̀ bá. Wà tó pẹ́. Wọ́n rẹ̀ ni mẹ́wọ́. Iye, ẹ wọ̀rì máa ń. Edowe, òfin mi yan apá àlàyé àkèrè. Ọmọ wo ni kẹrẹ ga? Ọmọ wo ni kẹrẹ ga? Wẹ̀ sí àní mẹ́rin díẹ̀. Sí àmì yìí máa. Ọ̀rìlà yóò gbẹ́ kú ìrẹ́rẹ́ náà. Lọ́wọ́ ẹ̀rọ wà náà jò náà sí yẹn. Ọ̀rìlà òbí ọ̀rìn òwe yẹn akọ́jọ ẹ̀ yẹn akẹ́wé bọ́ọ̀rẹ́ nìyẹn torí pòlísì àmú ẹ. Adagara, nọta ene, nọta na eji ase mo na mata na blessing. Obu ya angi o ware ni edo ogi o wara. Owe? Obu me ejo na, ejo na si do, onyo ya akele ma. Ine wa fi se ke owe ya angi o ware no do ogi o wara yo woru. Mo e mu ne no, nọta ma we ta o to geta. Iye. Hello. Sir? Ẹ má ta má màtá náà. Tell na, you know, tell na, how much time you matter? I can tell before. I mean, you can't tell before, ne? I ogba na ve boni mama no yere ve ko ve run le yi. Owi ha do gian yoru. Owi ma ba mi ku ma, owi. Owi ma ba mi ku ma, owi ha fi wa re na to ki o wa na yi maru. Owo ti e no jo, owi ha ri, o wa ri, o gba le yo to. I ogbalo tiyen. Ogbalo tiyen no dion yo to. Jesus.